Walla tigana, Alla kebe ga da kanmun do ŋuɲen taga na Mahamadu Jabate meɲa sehana ŋa, ɲaxamalanci hana, soninkan jare, na lintaxundi arjonka keyi, confinement noxondi Dambe FM. Arajonkan gabe ŋono toxo nan gaban xana toxo ɲa Dambe ŋa, ken ni lemme be me ga kite Dambe nda ga dunge Dambe ngollen ŋa. Dambe, a huti kacce, ken ni golle ɲa yi. Dambe, a kitene yaxare, yaxare be ga dunge yaxun ŋa. Dambe lemme, ken na Dambe ngolle ɲa dabarini, Dambe ncehen konnen ta ken torono. Dambe, Wagadugu i ti maŋa wujunun kabi, kamon kabi, tankabe jibance to kabi, a do fada xoro naxati. I ti ko Dambe n xore ni, i ti Dambe xore kama ko hata koɲe tunkara. Jare, a Dambe n peti hi duro yi, an ga na ti Dambe ni hi duro yi. Dambe ndo jamun xa nta bana. Dambe ndo toxo nta bana. Dambe n kitene habe ndo saxe ɲa yi. Makka jamun nta non xa Dambe ŋono. A jamun nta Makka Dambe ŋono. Awa lenki o arijonka ŋa. Soninko ŋarijonka. Dambe ŋarijonka. Civilisation o ga ti name a do xille ŋarijonka. Dambe FM, Mahamadou Diabaté me ali nan taxu la radio 100% soninke. A ken di maŋa ŋo question yogo posé ne nan diga xadi ke timinde noxondi. Parce que ke ni jongoloni ay poyi. An da i timmi, a timmi bunando mexe ɲa di. Bunando mexe daxume. Geri ngondame, an ga na koni honto an balinda na walli mendiya. Yaxarun go yillen gollo ti kebe, ke ɲa non ta do ke ŋa. Geri ngondame ni kaŋa an da texu. Horo xaye ŋa ma bugu, xuru xaye ŋo bakka, busi xaye ŋo bakka, mana yonki xaye nkaraba. Dambe FM. A arajonka kebe ga ti gemme, a ga ti silamaxu, a ga ti soninkaxu. An ga ti soninkaxu, n xa nti silamaxu. Xaron kayi sere be nda barake ŋa ni kafirin ɲa. Diabaté. L'union fait la force. Dambe FM riti ke ɲa yi. N xa xiri saxun na ko maxa. Gaku. Gaku. Yaya. Diabaté. Ahan, an ga tu Alla ga na barike n bugu sehanandi, manda bugu suganandi, an ɲa na soron konpen cugana, ɲan cuguna ɲimme da seren tan terinkana. He Allah. Alla ga na barike bugu animateur n xadi arijonkandi, arijonka auditeur nta dangini hillo da seheni me a da seren ta terinkana. He Allah. A barike, Alla da ke ɲa kinanga Yaya Gaku. Diabaté. N xa ga na ti honto an balinda barike, a ni vesti ɲa baki xanne ŋa na sere tan na laxan panxe. Ken da Sénégal n birin panxano ɲa naxa. I ko xalisi be kittadi a gaben ni. Sahe be gi xanne ŋa an ta modi gon cakkindi. Barike an da rono an ta ŋalli. Tongu. Alla da taga na ɲa xo mi maru hunci bane. Valérie. Na bariken taga na ɲa xo mi illi hunci bane na wara lare si honu ti larusu. Na kame wujine melekeya yanqandi, na kame wujine joloxori kittendi na siti barike ŋa tina bugi battendi. Iri sigi Alla ti ke fa ke ni mani a ti ke ni ke barike ɲa yi. A Alla wo kafirin kunu xalisi ŋa, na silamin ciginten toxo. A na xaxanten ku, na yugu sagen ciginten toxo, xalisi. A na jangallen men ku miliyari ŋa, na halalen ciginten toxo. Tongu. A na golliɲanbalin ku, na golliɲaŋanan ciginten toxo. N xa nta barken kinni kome, a ga ma kome be xanu. Radio Dambe FM nan taxu. Jingawu imbe maxa su sababu ɲani. Jara ne mula no yonkini ɲa baga. Jingawu imbe maxa sababu ɲani. Nan taxu yere sababu ti ji maxa kiniya, ille maxa kiniya. N xa nan paxiren toxo sababu ndi. Sababu ndo imirallinŋaxu ŋa na meɲi hore be an ga na imirallinŋaxu ŋutu. Sababu ndo imirallinŋaxu ncu wa ŋalla. Kunkuba, Bantamba, Ɲani do Kamba Siga, Kayru ma jigi so, a te duman fo so. Na mi, na Jani Mbangali suba, na mi te ani na mi jokala. A Musa Mansa Maxa Baturu Mori, bala fasege da kuɲa sara. Kun coxodungo noqu be, Mahamudu Jabate o kuntu, parce que nge meni Kuyate yaxari lemme ɲa yi. Est-ce que An mangari wotini ti Sherifu, an ga na ɲa tuwana xore, wotini Sherifu. Tongu. Makamo. Yebo. Nanti Sherifu o ɲaxamalan jamundi Kuyate ni Sherifu ɲa yi. Xati liŋen ni. Hene be go bakka xati ke kamma. Ken ɲa ni Mahamadou Diabaté. Parce que Mani Kouyaté ɲimme ni Diabaté ɲi. Tongu. Ah, Alla sage na jatigi surun kini ŋa. Nan ta wara sababu ni Camu yaxare lemme ɲi. Tongu. Jeja Camu remme. Tongu. Barago taga yaxaru, i kara halle taga yaxare be ga da Barago Xumba xiden bogoyi. Taga yaxare be ga da Banna Takko Ture xiden bogoyi. Taga yaxare be ga da Kuta Takko xiden bogoyi. Taga yaxare be ga da Mama Dabi Kante xiden bogu ɲaxamalanun ŋa. Barago tago ŋa ɲi jambara ŋuŋuɲa dundi men timmi. Na i de ŋutu na sedi, i ga ɲa sedi no taga yaxare be, ken ɲa nda ke jarigo sara. Ah, Allah. Tongu. Kouyaté Samagera, ŋa n kuɲini sababu ken nan taxu arajo Dambe FM a sababu na ɲi. Tongu. N da sababu gabe kita danken batte. Tongu. Mauritanie, Sénégal, a do Paris yere. Tongu. An sababu n da Yaya Korera kita. Na Sise Modi gon kita. Tongu. Wale Modi. N da ken kita. N baba tan xanan konpe a xorondi, an ga ma xorondi so a xa nta tonŋono, an xana ken xana ken xana, o ma kuti medi. An ga na konpollo xen taga, o nta tonŋono de. Ayi. Na kato hilli a na me xoron tarana. Tonŋo. Na kato hilli a na me xoron tarana. Jabate. N xona kiye yigo ari, sasa na katen xa sagena na xumanten xoron tara, n da ke xa koni arajon kanga lenki. Ha? Aywa, ke xa ni fi kurumba. Wallahi. O na kiye a di lenki. Horon bara wurunu do xalisinŋa, i bara i lenŋa tawo seren birandini, i sage nan biri sira huɲeyi. An nan cira hun paraxatu na riga na yiga. Horo yogoni wa i nan bire ti kenŋa. O na kiye a di, wulle nuxunte ti remmenŋa, lemmenŋo du to xima noxondi na wulli xoron kuta, o ken kiyen di lenki. Ah, jare xor jomu. Kota tana min ga da ku xa définition koni, an ga na Mahamadu ŋa da an do sehen gemu. Wallahi billahi. Lawa ingollenŋa, Alla ga a ɲa. Jabate. Ma koni nti digamen ni 3133 a su bono. Nxa ken xa o hil sikko maxa. An na ho koni ma, ho nan koni ma, a na dugutanŋa. Jare tuntu gadin cerindi kebe, ŋo Alla ɲaga na maxa dugutinŋa. Jatigi ɲugumanda yaxarima. Soninkara su. Ŋa su kuɲini soninka yigo lagoy ke be dabarini foninciraxundi yaxarimanu nan xotiya lenki. Wallahi, yaxarun ŋo pari nta wuroncu sakka. An ga na métro hanan pa ŋiɲina di. Kun ŋo pari yeri. Tongo. Na tankarage konpe yanki. Miniti bane a do taxande noxondi, ken yaxarun ŋo yere. Tongo. Makamo. Ken na maxa yigun xa toro. Wagadugu on canka sababu ni ko yaxare. Ko kan ti yaxare xuni basiya. Basi fe. O limande, Sunjata ga taxu hankanŋa, a da yaxaru 18 a kahu gouvernement ŋa, ti gulla ko kebe dabarini mande, yaxaru lawa dabarini. Wallahi. An ga ma ken pamu, an ga na ti yaxaraxu ni basiya. An ŋo ɲina an ke ɲama ɲa ma da an paba sago, an ma ɲi hakiralanga. I ga taxu ti lemme be ma ken kita. Yaxarin buren na wu nanti hari Alla gandi ke ɲa yigoy, ken ma ɲi habadi ma sago ɲayi. Tongu. A ma ɲi kina sagonŋa. Tongu. Avion ŋutan na ɲanka Allemagne, Angela Merkel wa na yigondo yaxarin cumarano. Asante. Ko ganti yaxaraxu ni basiya. Basi fe. A, an ga ma ken pamu, Mahamadou Jabate tan na avion ŋutan na ɲanka Angleterre, la reine Elisabeth II, a wa na yigondo yaxarin cumara. Tongu. Ko ganti yaxaraxu ni basiya, an ma ɲan paba da an ma sago ɲa, sono yaxarun ŋo gollini de. Tongu. Ha? Ami Dramé saxunten pay Argentin yaxare ɲani. Wa xala. Makamo. Wa seda. Sunxaso noxonda na kobin katta go xalisin bakka kummendi na kininŋa. Ha? Ah, wallahi. Nke wo gare kutuba. Maxa ɲa. Korotumu Marega. Awo Paris yere. N diga ta lagare Bamako an da avion billet n kininŋa. N da billet ke modifié an gaba tanu tumiya. A ga modifié ti xalisi so an da su bugandi. Korotumu Marega. Allah. A saxunten ŋo Paris yere. Dalla Daramen da toxo ŋoni tahana ke. Duda Saxo. Ngo Bamako a da 20 wujine wara katinŋa Duda Saxo. Confinement noxondi. Salimu Fofana remme Hawa Fofana horo yaxare ɲani. A da 20 wujine wara katinŋa Bamako. Confinement noxondi. Allah. Ami Bunne xoni xallen ta ken konni. Kellante konni nga ba. Ah, hibe nda ti yaxaraxu ni basa ngo Ami Bunne koyna nga Paris yere. Bunne sillen xoro. N xara a di n xara xara bane ti ho xara n turi. Est-ce que A jari yaxarun xari xa ŋo Ami Koyate koyni. Ami Koyate ŋo ken koyni. Est-ce que Madame Koyate. Yaxare ŋa na, yaxare ni kina demana. N xa nta yaxini min ga na yaxi bannanŋa. Ken ni kakare yaxare ɲa. Sinon yaxare an yaxini misikina an na demana ɲa bannanŋa. Est-ce que N xa nta yaxini ke, parce que ho nta maxa, an ke ni kakare yaxare ɲa yi. Ndeysaan. N ke nta yaxini ma millionnaire. Ayi, an na n kina demana. Togu. A na ɲa millionnaire ŋa. N xa nta taxunu ma an da million kita, an ke nta yaxini. An ta n cexun kitta. Togu. Gaku, amma to kami kuwate. Wallahi. Ah, jare. An ga tu, o na tarixu ɲimme toxono, hinu dantanto, a da Alla da kuncu joppa ti a ɲa yi. Ha? Ah, wallahi, Alla yimme toxon joppene ti kanga an petimba. Allahu akbar. Allahu, a joppene ti a ɲa yi de. A ɲa ni. Tibabunun caxanden di de, a. A ɲa ni. O ga i na n golli ŋuɲan xoten kamma, be su na mundi na minna kita. Arjanna yi ti ba. Arjanna. A joppene kanga. Ha? Alla ga da duna taga ti Muhammadu ibnu Abdullahi kebe yi. Sayidina walina wala akhirina. A ga n pasi haba, an pasi ma, an pasu duna su yi. A ma toxo. Ha? Dambe FM wanda. Ha? Ha? A ma toxo na Aminata. Aminata joppene ti kanga, an peti ba. A ɲa ni. An ga na kawa honga, an na ti subhanallah, an xango kawa na katta kebe yi. Ha? A ti, ken ni Alla yi de. A joppene a ɲa yi, n xa ti, an ga na ho kita senga na an da. A wajibinten ŋo silamin cu kamma, ma ho ga nta silami be maxa. An nan diga miside be ga n pasa su yi. Alikaba. Alikaba, a joppene ti kanga. A ɲa ni. A joppene ti a ɲa de. Ha? A ke an de, Jabate. Na koy nanti Alla n xora su yi, Alla n xora su yi. An ga na mundana ken kone arabun xanne, nanti Allahu akbar. Allahu akbar, a sayene ti kanga, tibabunun caxanden di. A ke an. Ha? A ke an toujours. Ken di manga, ken ni kisiman sumane ay. Yebo. Alla da gemundi yaxare ay. Yaxare kebe ga ɲa sago ŋa, a ga taxu ti harampore n peti yaxaraxu yi. Ayi. Yaxaraxun paramparaxun ni jikku ɲa yi. Tongu. Nanti haramporaxu ɲi yaxaraxu ŋa, soxolon kone ma ɲi yaxini. Sunjata ma ma ɲi, a ɲi ga ŋari ɲaŋi melle mencu yi. Melle mencu yaxini a toxono. Nxa ga da, a ga kini go ŋa da nan ka mancara, hari lenki tibabu ŋa toxon koni, l'épopée mondaine. An ga ti épopée mondaine, an ŋo Sunjata toxon koni. A ma ɲi ga ŋari ɲaŋa be su yi. Yaxaraxu ni jikku ɲa, Alla da jikku sire ɲa kina yaxen ŋa, Aminata Kuyate. Amanu soro hilli o pari yere. Taga yaxaren ŋo bane di. Ken ŋo montara yere. Kante ɲani. Makamo. Togo. Ken di manga nanti sere wasono ti yaxaren ŋa kisima, Alla da yaxare kina ŋa Alla goy wasono tay. Togo. Jabate. An ga tu kotay. I domina faren domi nanti keta kisen do nema, o da guerre ŋa, o da jihadi ŋa. Yebo. Keta ŋa munda na jama ɲa partinu hilliya. A de ti na ti kubenu go kanni ya kunŋa gala ga kitte ŋutu. Keterin kare. Kubenu go kanni ya kunŋa i di kitte ŋutu. A ti kubenu go ga ncagi ya kunŋa i ga nta kanna kun kanni kitte ŋutu. Kundi kitte ŋutu, a ti kubenu go kanna, a ga kunna ncigere, kubenu ga nta kanna, a ga kunna ncigere. I ti lenkan do kundi gara jara, a ti ndo kubenu go kanni ya kunŋa ndo kunŋuda. Ha? A mana ni kan. O wa n tiri kana jare. I go be go kanni yaqen ŋa. Ken ga na diga kuren ŋa. A wo kanna i do yagun na li kati yaqen ŋa. Ah, ke duna. Nxa ke be ga nta kanni yaqen ŋa ga. Marha gumen do labu gumen na ken paraxatuna yaxare ŋa na a ga na a ti na ŋa ma bugin kane ŋa n jogini de. Wuri yente ke maxa fofoy. Gaku. Ke duna. Ken ni ma. Ti Kuyate. Xarangana ni kampini kammu ke a jopente a ɲa ma kiɲa fe. Wallahi. Ti mois de décembre ti kalle debe ke ŋuro Air France noxo. Ah. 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 Duna suwa toro. Kuyate, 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 Kuyate. Air France an jopente a ɲa ba. Ko a jopene kene. Yo, Kuyate. Décembre gana kere debe ke su. Yebo. Kuyate. An na tawra joge an na. Kuyate, Kuyate. A domina ken gabe ɲinda, a da biyen gabe kiniŋa. A domina, a da ho gabe ɲinda, lanta ga lencu konni. Kiyan. Arno dema harisa ha tambi na gun cirenni. Hinu dantanto wari, Alla da kun dabari ho binne ɲa da, ama kun dabari ho gulle di. Ha? Wallahi. Kunni kampini ay jare. An ga na ɲa hadamaren me ti Alla da an taga na hadamaren cawra langa, an go hayindini ti kebe, tibabunu ga ti pipi. Ken ni ho binne ɲa yi. Ho gulle di. Makamo. Ha? Yebo. Alla da se ɲa an ke nda, an go da Makka. An go tawafu ɲaana kebe Alikaba, i rame be ga yi ho gulle ti. Fo binne ɲa ni. Makamo. A binne ɲa ni. Alla ɲa ga yi ɲimmen cabati. An ga mudana Alla gire, na wutu wuron 3 heures katta 4 heures. O ga da mugu tuwano ŋa moxo be. Alla wo yanxana Makkan pata naxatandi. A wo ti ni n dankan kome ni yaxi ŋa a gin xillingi kun. Tongu. A ke 4 heures du matin, ken ni ho binne ɲa yi. A finante yani yebo. Maka moxo. Alla da kitabu ɲankandi sunxaso ɲa da, a ga da yankandi gide be kamma, ken gida toxoni Jabal Nur. Nuru wure ni xuraye. To bitendi, o n bugu bitendi, o na xuraye ŋari ti silamaxun. Silamaxun noro. Silamaxun noro, maka moxo. An ga na Qur'ane raqe wuɲi sahande be ga da binne ɲani de. A binne ɲani jare. Maka moxo. Ŋo xenpene ke, i gu xore ɲimme di yaqe, a ga nta hesene kiyen di ma wurondi, ha? Ba Qur'anu ŋa na kara. Jare. Jare ne golle. An ga mundan da mpese 14 heures an ga na ta wotini ce sabari sa lemunu ille nkare. Jare an kende yaxe tu golle. Nka Qur'anu ŋa kare su. Kun ga kari su. A ga wo hesene. Qur'anu ŋa kare, o na bite ɲa di. Ya, o yaxen taxa me. O yaxen taxa me. Bite ɲa ni ke ŋa de. Hon binnaxu, Mahamadu wasono ti hatan binnaxu ŋa. Duna. An ga nta hatan binnaxun tu, a nan gotini Alla ga ndi ɲa tibabu. Coronavirus i da ginde a tana hatan binnun kari de, n xallen ka hay na tibabu nu ɲa kari moxo siri de. Tongu. Maka moxo. Ha? N ke na masque n tigi tin kitte ni n gari Bamako aéroport ŋa, sinon Bamako nta masque wutu. Corona, a ga da silami be kere, an ŋo ɲaana an ko ta ɲankiɲe. Sinon, xara ga kitu ɲanki xara gel hydroalcoolique lay. Silami ŋo salli ji be wutu kiyen di, ke ɲime da ji baga de. Ha? Wanki ji, a da wanki ji ɲime baga. Maka moxo. Ken di maxa ŋo jatigin cu kuɲini. Ŋo jatiginun kuɲini. N ga diga Makka, hamme wa ke ga di n deŋe Makka, o ga kiɲe Madina. O go Rawdan noxondi. Rawdan ni o ma Aisha konpen do xifare munbari naxa. Nuxune wo ni ti no nda Rawda. Ti no ni arjanna jardin ŋa. N ga salli no ŋa, n ga dugu tendi n baba xiri n ti n da duwa gabe ɲa. A ti xora ma mungu jatiginu ŋa, n ti ayi. A ti saga na arakanu hilli wutu, an na do ɲa jatiginu nda. Ah, an da dabari. N da dabari a mana ni kaŋa. N baba i me lo Paris, jatiginu ɲa nda rondi, n ke haba do watte ɲa lo Paris. Sinon sikka o sa hôpital ŋa. Ndesane. Ŋorini kun koni kaseti godi. Ko tarin tondi. Tongo. Jatiginu ɲa nda ri teni. N baba na kan taga jatiginu ɲa ni. Ani manuri ti yere jatiginu ɲa ni. Tongo. O kun kite n baba yere, a wo tankarage sine bakare, a do ken taga latu. Kota bane tibabu ma tara dépêche-toi. A sobe tibabu ma ken koni. Duna su xa ti jare tuntu. Alla barke, saranu barke a do jatiginu. Tongo. Maka moxo. N ke Mahamadu Jabate xa. Ni n deŋe Makka i me jatigi ɲa ndi n deŋe no. Ni n deŋe Égypte jatigi ɲa ndi. N ke na diga, kisima ma ti da biyen kini ŋa ba. Yebo, a koni yere. A ma koni sasa. Sasa kundu. Jatiginu nda biye gabe kini ŋa de. N jayi n ga da ke be tini kanun tege Bamako. Konda taga. Jatigi a ga tege ŋuɲan xote be kamma jatigi ɲa nda kini. Yebo. Sima be ga ray ko cendo, cencendo ji a su jatigi. A su jatigi. Ken di ma n ke ga ma do ɲa jatigi nda na ɲaana ko da. Arna jatigin cuku. Amina. Arna jatigi ɲugumanda yaxarinma. Amina ya Rabbi. Arna su kahumantenku. Jatigin cu suro Mahamadu da. Kubenu ga kanu kuntintuwa. Xa maxa jari xoron xiri xa ma intintuwa. Ire dango seren juge na tuxolo. A tufina. Ta'arifuni qabla an ta'buduni fa illam ta'rifuni kayfa ya'buduni. Alla tuyen xasa Alla bato. Yere dango seren juge na tuxolo. A tuwa. Makammo. Alla yimme toni tuwa kato billi batu. Paxa girinna kenya koni sasa wo. Ha? Ken di manga. Yere do xa maxa toxo n xani likiyai. Toxo ni like ɲa de. A lingi be su dan xa ŋa na kita balawu ɲani. Duna balawu, balawu xoro ni dantantoyi. Kana kita na lingi be, nanti ŋo kana lingi be su da de. Ha? Tongo. Be su a mundi ɲa président ŋa, nxa be su nta ɲaana yi de. Nxa ŋa na ɲa yi xa, an da problème n kita de. A balawu ɲani. Be su a munda na ɲogo mi kisima. Kisima o kane, nxa ŋare kane. Nxa ŋa na kisima place ke kita, balawu ɲaana da yi de. Be su ra nta wure de. Sante. Makammo. Tongo. Be su a mundi ɲa debi gume, be su nta ɲaana yi. Wati bure ni balawu ɲa, ar no da xa su kisi ke ŋa. O de ɲa ga Alla yi. Yaxarin buri yaxun ni balawu ɲa yi. Ar no su kisi ke ŋa. O de ɲa ga tunka. Lemburu sara yi ni balawu ɲa yi. Ar no su kisi ke ŋa. Amina ya Rabbi. Ken di manga Dambe FM. On est le 8 novembre, je pense. Yabo, on est le 8, ya. Le 8 novembre, Alla ga da kebe da xa wari jaxendi. Mahamadu Jabate maxa. Tongo. Ken ni ke yi. Tongo. Kotarin tondi. Mo ga da ho tana koni. Yabo. Soron na do ke xa terinke, o tini jaxa, sehen gabe ŋo ke lemine noxondi. Tongo. A xa kunŋa ma tampi golli xora ɲaŋe ŋa. Yabo. Mahamadu nta tampini seye xora ɲaŋe ŋa. Sambaxe nda question go posé. Yabo. Ɲi maxa wa munda ni santiri laxe ŋuɲi centre culturel. Na soninkaxun koni kendi, na lambidu koni, tuwaxunne be gi maxa na koni na livre nun caxa. Ken projet ŋi maxa. An ga tan na munda na soninkaxu denge kane ya. Alla ga dengene kane ti howoy ken dabari. Ken dabari. Alla ga dabari ni ti howoy ken dabari. N xa na munda ŋa ne kallan ni markin toxo duna di. Na ɲi n paba ma ken ɲa. Parce que n ta mundi n paba toxo ken canki. N ta munda jare tuntu toxo ken canki. Donc Alla ga na dunŋe, o do Union des ambassadeurs nu ŋo ken gollen ŋa. N xa wa munda na ho gabe dabari soninkaxun di. Pour pas que soninkaxun nan canki. Kiyani. Kiyani, o na tanda ŋa Jabate. Inchallah. Et puis, n peti, n da digame ga koni, n peti sere bane xalle, ni be suwa xalle. Yabo, duna suwa xalle na. Universel ɲa ni ŋa, ŋo ken xa koni, soron na maxa kanu xa bugu. In bogu. I go ŋa na kani yaqqe ŋa, ŋo noxo taxu na i ba. Ayi. Ha? Kundun pe. An ga na kani, an ŋo noxo taxu na i. Maranda giri. Ɲaxa mala ni yaxare ɲa, hallanke ɲa, no kurante du xorondini o. Jare ŋa na kame sine kita, tunka lemme n polle, ma ga na ti jari lemme li ra ŋo da. Mais jare be da du xor tinge ti jari lemme, an ta jara xuntu. Tongu. Hari n ke ga na milliard n kita, ŋo na te nan ke n gode banen di. Tongu. An gode bane ke ni n ke maxa million ɲa yi. Ken di maŋa. No ku a maŋa di o tini jari lemme, no xoronda xani. Jari xoren ta no de, o su ni jari lemme ɲa yi. No xorondi jatigi nu kuwani. Yebo. Jatigi su go Paris, i yanda Mahamadu ɲa jare yi. Hibeni go ha tambini raga. Yebo. I yandi ɲa ja, lenki n ke ko hibe ɲa na 40 ɲa na yere. Tongu. Gambie, Sénégal, a liŋinda, comme olo Sénégalais nu ga ra koni moxo be. N nan diga concert ɲa no, Simbala Diallo, Simbala Diallo. I ga ri jonkanŋo, a toxo, franc-maçon. Yebo. Ha? I ga ra jonkanŋo no, i do Dena Prince. Yebo. I ga ra jonkanŋo no, i do mini n taxundi no. Tongu, tongu. Simbala Diallo an di n deŋe Sénégal na concert ɲa no ŋa. Hibe ge ŋa negi ŋa, waxati su na concert n dabari, ŋa munda na ke lampundi honne, n da lampundi me. An taxa ke ŋalli. Yebo. N xa sine su, na sunke xora bane ɲa Paris, na diga ho ɲa Sénégal, na ho ɲa Gambie, na ho ɲa Mauritanie, na ho ɲa Mali ndi sine su. An ga ken deberini. Ŋa munda na ke ɲa. Alla ga na dunŋe. O de ɲaga. Xa nanti la ŋo ɲaxanu ɲaana de, i be ndi ŋa invité. Ŋa ŋa min xirinta da de. Kiyan. I be ndi ŋa invité ŋo da. N xa na soninken cu ku sine ndi ta bane, n xa wa munda na ke ɲa. Parce que kota su soninko ŋo ku kunu. Bon, sine ndi n xa ni ku ta bane, i ga do Sambati go ni ga na ti jare Mahamadu da ke kinoyi. Kiyani, awa se. Awa, kiyani, salamu alaikum. Parce que wuron pay nan xaso nge me température ŋa nan talance to. Wuro lo, wuro lo, wuro lo keta. Gaku. 23 heures. Gaku, Gaku, Gaku. Kiyani, merci beaucoup. Merci beaucoup. Sofo ŋa i linŋo, masala ŋa linŋo siri, mashallah. Inshallah. Trinkando ano, xare DG ɲaɲi dome, xa émission kebe gani Planète Musique, a ga wurunu Dambe FM kamma. Inshallah. Kebe gani dimanche ɲimme su. Alla ga da xa wari yexelle kebe lenki, ken ni kiyayi. Yugo yaxare lemine xirisa ŋa i terinkene, o na taxa da ŋa. Gaku a ni numéro n kini trinkandanu ŋa. Basunte, Alla ye ko. 06 28 64 70 13. Aywa. Ku benu ga ti haju ŋi numéro ŋa. Kiyani, 06 sage xari daga 28 daga fonne fonne. 64 70 13. Aywa, kiyani DG ŋa ri numéro n ko, xa be ni ga na xa kitun xeɲi nanti fo xa na kitaya. Yo, émission ɲeme falle keta, xa la wo xilli, a ga da numéro kebe ko, xa ga na xiri xa ye kitana, no ye noxo ŋa.